Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut tunutillugu anguniuttoqarnerani. Anguniuttoqarnerani unammineq tulleq malinnaaffigisassarput piareerfigivarput. Una unammineq aalajangiisorujussuuvoq kikkut finalemi unammisuujumaarnissaannut. Taamaattoq Mexicomiut Canadamut ippassaq ajorsarnerisa kingorna kalaallit finalimut angusinnaanissaminnut periarfissagissaartorujussuupput. Aakakku kalaallit arsartui ilisaritinneqarput. Minik Dahl Høegh siulliulluni ilisaritinneqarpoq. Isak Olsen, Sebastian Jensen. Aajukua kalaallit arsartui Malik Andersen, Paul Bornhus, Noah John Davidsen, Marco Geisler, Minik Dahl Høegh, Sebastian Jensen, Lars Momo Jeremiassen, Archibald Lennert, Lars Ole Lyberth, Sten Kleist Møller, Kusiaq Isaksen, Milan Olsen, Isak Olsen, Kutak K. Olsen, Inuujuk Ostermann Søholm, Adrian Sandgreen, Aqqalu Sandgreen kiisalu Salik ullumikkut arsaqataassanngilaq målimiittuusoq, Adrian Sandgreen ullumikkut arsaqataassammat. Mexicomiut arsartui imatut angerujussuanngillat, anginersaat 1 meter 94-iuvoq. Kisianni 1 meter 80, 1 meter 90-illu akornanni angissusillit arlalippaalorujussuupput. Arlaleriaqalutik kalaallit Mexico unammisareernikuuaat. Tassa una unammineq sioqqullugu USA pointitigut siuartuuvoq, sisamanik pointeqarluni isertitsinerit katinneqarneranni plus 15-imiillutik. Taava nunarput Kalaallit Nunaat tullersortaavoq marlunnik pointeqarluni isertitsinerit isertitsiffigineqarnerallu assigiinngisinneqarneranni plus 10-mi inissisimallutik. Taava Canada pingajuattut maanna inissisimagallarpoq. Mexicomut ajugaanikuugamik, Mexicolu maannamut suli tassa ajugaanikuunngitsoq, uani kalaallit unammisussanngorpaat. Mexico suli kalaallit qaangeriarnissaannut periarfissaqarpoq, ilimagineqarmat USA Canadamut unnugu kingusinnerusukkut ajugaajumaartoq. Kisianni isertitsinerit isertitsiffigineqarnerallu uani apeqqutaasorujussuussagamik Mexicomiut pinngitsooratik målit 13-it taakkunanngaluunniit amerlanernik kalaallinut ajugaasariaqarput, finalimut angussinnaanissamut kalaallit qaangerniassagunikkit. Qujanartumik unamminermi siullermi kalaallit Canadalu unammimmata tassani kalaallit målinik 20-nik ajugaanertik taanna toqqissisimassutigivaat, inuiattullu erinarsuupput maanna appinneqarpoq. Inuiattut erinarsuupput atorneqareermat, taava maannakkut Mexicomiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareerpat tassa unammineq aallarteriaannanngussaaq. Tassa inuiattut erinarsuutit appinneqareermata tassa erniinnannguaq unammineq aallartissinnaanngussaaq, oqaatigereerikkatsilu kalaallit finalimut anngussinnaanissaminut periarfissagissaartorujussuupput. Finali arfininngorpat pissaaq. Ullukkut nalunaaqutaq ataatsip qeqqa unammineq aallartittussaalluni. Ullumikkut unamminissami Steen Kleist Møller arsanngikkallaannassaaq singernermiut ippigisaqarami. Suli pullammat unamminermilu tulliuttumi aamma pisariaqartinneqartussat ilagilluinnarlugu Steen Kleist Møller. Taamaammat ullumikkut arsaqataanngikkallassaaq. Taava aamma Minik Dahl Høegh Lars Ole Lyberthilu unamminermi kingullermi sipaarneqarnikuupput, aamma unammisaq ajugaaffigissallunga ajornakusoortorujussuaq inissisimaffigigaanni finalemilu unammeqqittussaallugu nukinnik atuilussinnarpallaarnaveersaarnissaq taanna mianersuutassaasarmat, taamaattumik Lars Ole Lyberth kiisalu Minik Dahl Høegh ippassaq USA-mut unamminermi arsanngikkallartinneqarput. Ippassaq kalaallit målinik qulinik USA-mut ajorsarput. Taavalu Mexicomiut imaluunniit Canadamiut Mexicomut ajugaallutik. Kalaallit unamminissaat sioqqullugu. Akanna Lars Ole Lyberth piukkoorpasittorujussuulluni arsamik tigusivoq. Noah John Davidsen, Sebastian Jensen, Milan Olsen, Minik Dahl Høegh. Qularnanngilaq ajugaarusuttupilussuussapput soorunami, målit eqqaariikkatsitut Mexico ajugaarujussuaqqaartussaavoq, kalaallit angutinngitsuussappata målit 13-it. Taamaattumik uani eqqarsarluartariaqarput ajoqusernaveersaarlutik, kisianni aamma ajugaasariaqarput, una finalimut piareersarnertut atorluartariaqarpaat, USA-moorami kukkuluttuallakkaangami ila pillarneqapallattarput. Uku aamma USA-mut målit tallimaannaat ajorsarput, kisianni USA angalaqqammertut. Taamaattumik massakkut siumut takorlooruminaalaarpoq qanoq unammineq ineriartussanersoq. Ippassaq USA-mut unamminermi målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraattut arfineq-marlunngorlugit isertitsissutigillattaavaat. Uani unamminermi kalaallit siulliullutik isertitsipput. Soorlu Noah John Davis. Naa. Maattoq Marco Geisler. Ja. Aamma Mexicomiut iserteriaraluagaat iluatsinngimmat kalaallit tunioraannartik aallartissinnaanngorpaat. Siuarluajaalaarsinnaagunik soorlu Canadamooramik, aap, taava nukini sipaarniarsarilaalereersinnaallutik. Tassa qujanartumik aqagu qasuersaarfiusussaavoq ulloq, unammisussaanngillat, aatsaat arfininngorpat unammisussaallutik finalimut anguteriarunik. Qujanartumik arsaqarnaanneqaleraluartoq kisianni aportaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Eqqumiilaarpoq. Suu. Talingallutik kalaallit assersuipput taamaattoq 3 metertarfik tikillugu parsiaapallattarlutik. Suu. Aakakkua nillianertalertarpaat assersuinermi iluatsikkaangamikkit. Nipaa assut tusaarusunnartaraluarput. Ilaana. Torrak. Mexico. Taamatut ingerlarujuinnarniassasut. Mini aamma arsarusussimassaaq. Ilaana. Isersimanngingaatsiarnikuuvoq. Isinngivinnikuuvoq taamaallaat straffertarluni unammineq kingulleq. Sassarfigineqanngikkuni sakkortoorujussuarmik måleriallaqqissorujussuuvoq. Marco Geisler, Noah John Davidsen. Strafferlutik isertitseriassapput, sitarneq qaangerlugu Marco Geisler periarfissarsiorniartoq asserneqarmat. Minik Dahl Høegh takanna strafferluni isertitseriassalluni piareerpoq. Mexicomiut målimiittortik taarsarallarpaat. Tassa kingullermi strafferami isertinngitsoornikuuaa massakkut qanormita isertillugulu. Taamaalilluni kalaallit marloraarput, Mexicomiut suli maannamut isertitsinngitsut. Assersuisut tassa talinngasorujussuupput. Aamma Mexico anginnginnamik imatut silataani immaqa måleriaqattaarnissaat ilimagivallaarsimanngilaat. Aajunali. Siullermeerlutik isertitsipput, tassani isertitsisoralugu Manuel Rivas. Tassa Mexicomiut uku unammisartui tamapajaamik Mexicomi assammik arsarnermi aallussisuupput, nunartik qimallugu unammisartuunngillat. Kalaallit assigalugit ila. Suu. Amerlanerit kalaallit aamma nunatsinni arsartartuupput. Ataasiakkaannguit Danmarkimi ilai Savalimmiuni aamma misiliisarnikuupput. Marco Geisler. Torrak. Isertitsivoq. Noah John Davidsenip paarsani illuartimmagu taamaasilluni Marco Geisler unammillerluarsinnaanngorlugu piareersaalluartorujussuuaa. Tassa Paul Bornhus aamma saassussinermi isertinneqartaleqqavoq. Uanili periarfissarsilluarput. Ian Martinez isertitsisoralugu. Uani qeqqata tungaa matoqqatinneqartarnermi soorlu Noah John qeqqaniippallaalaarlugu siaarluaruni. Inissanilluarsinnaapput taamatut. Kisianni tassa talerpiulluni, talerpiata tungaaniinneq aamma akunnattarami ila, taamaattumik Mexico isertitsivoq naligiissilerlugit. Assersuisut uani isiginiaraanni ila nikisinniarneri ajornakusoornerusarput talerpiata tungaaniikkaangat. Qanormita una aamma titarnerup killinganut tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq. Ajoqusersorneqarmat 3 meterput. Oqimaassutsikkut assigiinngissutsimiikkut pisikkami una. Suu. Minik Dahl Høegh oqimaannerungaatsiarami Ian Martineziminngaanniit, nummer 2 Kirtilimminngaanniit. Killissaminiippoq. Suu. Minutsini marlunni anisitaangajaavissinnaagaluarpoq. Titarneq qaangerlugu nikorfasoqarpoq. Kalaallit arsamik aallartitsineqarput. Tassa ukiut 20 kingumut qiviaraanni ila dommerit siggartarneri sakkukinnerusarnikuupput imatut paasillugu sakkortunermik unammisinnaasarnikuupput ajattaanerit tigooraaneri massakkut arsartut illersugaasorujussuusarput uku sanianiit tigooraanerit ajassinerit naleqartinneqartarput aammalu soorlu målmandi uninngaannartoq kiinarorneqarpat, aappaluttumik nittaavigineqarsinnaassaaq. Sebastian Jensen, ja, isertitsivoq. Torrak. Uku aamma Enok Petersenilu Erni Johansenilu aamma ilinniarfigilluarsimassavaat. Aappassaarput ila. Kalaallit dommeriusartut Enok Petersen aamma Erni Johansen. Uani unammersuarnermi peqataatinneqarput qaaqquneqarnikuullutik assaa inissilluaavillu. Arsaq tutsilaariarlugu aallaqqaataaniit. Suli iluamik isumaqatigiissutinik annertuunik takuallaanngilagut kalaallit tungaaniit aamma ammartoqallattaanikuugami. Kisianni soorlu aana rundgangi. Torrak. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aammalu minutsini marluinnaat inissitsinermut taanna kinguneqarpoq. Straffe siulleq Minik Dahl Høegh isertinnikuuaa, taava maannakkut Mexicomiut målimiittuminnik taarsiipput. Maannakkut isertinneqarluni Santiago Roman. Una minutsini marlunni anissilaasortaqarnerata atorluarlugit isertitsisinnagit taama isertitsinernik marlussunnilluunniit pissarsissutigisinnaagunikku uuma muminnissap tungaanut arsarneranni eqqissiallaatigissaqaat. Aamma isertinngitsooqqillugu. Utersaartoq tigoqqikkaluarlugu. Måli napasua eqquinnarpasikkamiuk sannerutaa. Una periarfissaq iluatsinnaatilerujussuugaluarpoq. Målimiittortik anisillugu Mexicomiut maanna saassussinermi arfiniliusinnaajumallutik misiliipput. Arsaqannaassappassuit kalaallit periarfissaqalersinnaapput. Torrak. Målimiittuusoq anisimavoq. Kisiannili ajunngilaq iseriartupallappoq. Sebastian Jensen isertitsivoq. Sebastian ajunngivissumik unammersuarnermut takutitsivoq, siullerpaameerluni ilaavoq. Suu. Taamatut ilaaneq pissanganarsinnaasarpoq. Soorlu immaqa qanoq pikkoritsigineq kataamineqarsinnaasarluni pissanganeq peqqutaalluni, kisianni takutitsilluaqaaq, nersualaagassaavoq. Ilaana. Mexicomiut titarnerup killinganiittuat 1 meter 94-imik angissuseqarpoq. Rafael Altamirano. Akuinnarlugu Isak Olsen. Filmiliortoq malinnaalaariaat. Tusaavaanga. Isertitsinermi una kinguneqarsimanngilaq. Tassalu Mexicomiut arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Unamminerit naligiiffiusut marluk Mexicomiut aqqusaareerlugit taama mumereernermi qasujaassutsimikkut qanoq inissisimajumaarnersoq takussallugu pissanganarsinnaalluarpoq. Suu. Imaluunniit silaannaqanaarsipput Mexico Citymi unammisarfiat 2200 meterit qatsissuteqartumiimmat. Tassa kalaallit misigisarnikooqaat Mexico Citymi angunniunnerit pigaangata silaannaap anersaartorfigiuminaannera taanna misigisarnikooqaat. Suu, ilaana. Una Mexico Citymi unammiffiusartoq, imatut ukua gymnastikkertartut assigiinngitsut timersortarferujussuaq. arpattarfik, haalitalik, ineqarfigineqarlunilu taanna qimanneqanngikkaluarluni sorpassuit. Tassani kalaallit unammeqataanikuupput marloriarlutiusoraara. Uani strafferluni isertitsigaluarneq atortussaatinneqanngilaq. Titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarsimammat qujanartumik Mexicomiut aatsaaginnaq strafferlutik isertitsigaluarnerat atortussaatinneqanngilaq. Paul Bornhus. Torrak. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa Paul Bornhusi qanigisaa oqaloqatigilaarnikuuara. Aap. Unammereeraangamigooq misissoqqeqqissaartarpaa unamminini isiginnaaqqillugu suunuku aaqqitassaralugu, tassa håndboldertartut taamaattut amerlagisassaanngillat, aaqqitassaminnit marsertut ila. Aap. Torragisorujussuuara taanna. Mexicomiut periarfissarsiorput suutungerpiaaniillu isertitsillutik. Imatut Mexico sukkasoorujussuartut taasassaanngikkaluarput, immaqa assersuineq suli qaffatsinneqarnerusinnaavoq. Uani takuarput ilaa Canadamoorami assersuilluartorujussuupput kalaallit. Noah John Davidsen kingusinnaarfigineqarpoq, aajukua dommeri oqaloqatigiilaariarlutik kinguneqartitsipput, minutsini marlunni Mexicomiut anistaasortaqarput. Noah John Davidsen appakaanniarluni periarfissarsiortoq kingusinnaarfigineqarmat. Una siulia Mexicop minutsini marlunnik anistaasortaqarnera, atorluarneqarnera pitsaanerusinnaavoq, neriuppunga una maannakkut minutsini marlunnik anistaasortaqarnerat suli målinik pissarsiffiunerussasoq. Aarimmi kalaallit isertitsipput, Lars Ole Lyberth isertitsisoralugu. Super Lars. Suu. Taanna aamma ukioqqortuneri ilaanniilernikuuvoq massakkut nukarlersaajuaannarnikuulluni. Tassa generationsskifterneq malunnarsiartorpoq massakkut. Qujanartumik Mexicomiut kukkuluttorput, målimiittuusoq anisimammat. Målit. Imaluunniit kalaallit målissaanniit arsamik aallartitsisoqassaaq. Nikingassut ilaqqilaarsinnaasuugunikku. Aajanami. Jaa, aqqutissarsilluarpoq. Marco Geisler. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Kalaallit siuaqqanera taamaasilluni ilaqqiallalaarpoq. Taanna annertusiallassappat soorluuna Mexicop pisariaqartilersinnaagaat team timeouternissaq. Suu. Maannakkut kalaallit siuariartornerminni una iligiittut rytmi tigusartik attanniarsariinnarallassagunarpaat. Aamma ajunngivissumik Sebastian Jensen akornusiivoq Mexicomiup kingulliulluni sinaatigut anilernerani attoqqillammagu kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Lars Ole Lyberth. Jaa. Aamma isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Aarimmi team timeout taaka Mexicomiut piumasarivaat, målit nikingassutaasut maanna sisamaalermata. Aallartinniasaaqqaalaariarlutik maannakkut ungasilliimiallalaarpaat qujanartumik. Aamma Mexico pinngitsoorani målinik 13-inik kalaallinut ajugaasariaqarpoq. Kalaallit finalimut anngukkaluttuarnerat allanngortinniassaguniuk. Suu. Tassa massakkut uku ilaatinneqartut kalaallinik ajunngeqaat arsartuissaarput suli kisianni peqarpugut, GM-ertoqarnerani inuusuttorpassuit takuagut. Taakku aamma oqarfigerusunnarpoq qaa pimoorussiinnaritsi periarfissagissaarpusi. Unammilleqatigiinni ila qaffakkiartortillugu pikkorissusi aamma qaffakkiartortarami taamaammat neriuppunga, uani isiginnaartoqarpat peqataasinnaagaluartut neriuppunga suli unammiinnassasut, unammeqatigiinni taanna peqqinnartuuvoq. Ilaana. Inissat qulakkeeqqasutut misigiunnaarlugit. Suu. Peqataaniaraanni tamaviaaginnaavittariaqarluni. Tassa assammi arsarneriinnaanngitsoq aamma timikkut nukkassarnerit ingerlanneqartariaqarput. Ila nunanut allanut unammisartuuneq nukippassuit atorneqartarami aamma tassani. Ja, ai, ala. Titarneq qaangerlugu tummareersimasoq dommeri naliliivoq, sukkasuumik siumut tunniussisoqarpoq. Aammalumi isertitsillutik. Malik Andersen isertinneqarsimavoq. Paul Bornhus periarfissarsiorpoq. Marco Geisler, Malik Andersen, målimiittuusarli toqaaginnarlugu. Qujanartumik iserteriagartik aamma iluatsinngilaat, Isak Olsen piareersimalluarmat. Minutsit 12 sekundillu 30 amigaataapput muminnissap tungaanut. Kalaallit inissisimalluartorujussuupput. Finale arfininngorpat ullukkut nalunaaqutaq ataatsip qeqqa aallartittussaavoq. Taanna kalaallit qanilligaluttuinnarpaat. Sebastian Jensen. Torrak. Isertitsivoq. Maliup tunniulluarneratigut ingerlaannaq arsaq ingerlateqqikkamiuk periarfissarujussuanippoq. Tassani isorliup tulliani tunuata tungaaniittup aamma saamiunera tassani apeqqutaaqataalersarami. Suu. Arsarfiup silissusaa tamakkerlunga atorluarniassagaanni Isak Olsen assiilluartorujussuuvoq. Malik Andersen aqqutissaqarluarpoq. Isertillugulu. Isernini kalaallinut iluaqutaalluarpoq Malik Kleist Andersen iserluaqaaq. Unali piareersimaffigineqanngilaq aamma uani assersuisut sorianngippallaalaarami tassa akornusersuilluarnertik taanna sapaginnaveersaartariaqarpaat. Kisianni qujanartumik muminnerup qanilliartornerani målit nikingassutaasut sisamat taamaasillutik ulapittariaqartutut misiginatik kalaallit arsarsinnaapput. Suu. Paul Bornhus. Torrak, tassa assersuisulli ajunngilaq. Eqqorpai. Periarfissat tamakku atorluartariaqarami aamma. Marco. Marco Geisler. Uniorlugit. Suu. Måleriartariaasia Sebastianip imaat nalunarpasikkami. Suu. Målimiittunut. Ammooriarluni qummukanneq måleriartarami. Ammoortillugu målmandi. Qulaatigut taava målerluni. Minik Dahl Høegh. Malik. Malik Andersen, appakaappoq. Ja, torrak. Iserluaqaaq Malik Andersen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Kalaallit 12-oqartillugit. Mexico isertitsinngimmersulerpoq maannakkut. ippassaq unammineranni Malik kissaatiginarnikuuvoq misileraanerussasoq massakkut taanna takutippaa, ajunngitsorujussuarmik iserpoq. Nammineq isertitsinngikkaangama aamma ilani periarfissiussinnaallugit. Suu. Aamma soorlu Malik massakkut måleqattaarnerani, assersuisut tassunga ilaa maluginiarnerulissagamikku taamaattumik allat ammaattaqattaalersinnaavai. Assa. Uani qaangertereerluni tigummagu minutsini marlunni anisinneqarpoq Malik Kleist Andersen. Mexicomiullu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Said Morales strafferluni isertitseriarnermini siullermi iluatsitsinngitsoq. Titarneq tummartoorlugu. Ja. Misiliivoq Isak Olsenillu asserluarpaa. Isak Olsen isumaqataavallaarpasinngilaq. Suu. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummareersutut noqqaalluni. Assorsuaq aatsaannaq straffemik kinguneqartoq sukkavoq. Aap. Fintertoq sukkasoorujussuuvoq soorluuna Ian Martinez. Aap. Angisoorsuunngikkaluarluni. Dommerit tallitikivippaat. Marco Geislerilu. Yes, isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Aamma Isak Olsen uani piareersimalluarpoq. Taamatut ingerlaannarunik Mexicomut ajornartorujussuanngoraluttuinnassaaq. Suu. Målit 13-erujussuit ajugaaqqaartussaapput. Neriuppunga massakkut muminnissap tungaanut suli måli amerlisarneqalaarsinnaassasut, taava mumereernermi eqqissiimiallannerulaarsinnaallutik nukinnik sipaarnerulaarlutik. Aqagulu arsanngikkallartussaallutik. Suu. Anuar John Davidsen ajanneqarpoq, kinguneqartinneqarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Kisianni isertitsinera pivoq qujanartumik. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Målinik nikingassutaasut arfinillit ilaana ajunngitsorujussuarmik inissisimapput muminnissap qanillinerani. Suu. Mexico assersuisui aamma sakkortuallaanngillat tassami. Pikkorinnerpaatut taasariaqanngillat. Alloqarpallaarunarami. Suu. Nuannissagaluarpoq arfininngorpat kalaallit, oqartariaqarpugut USA ilimanaateqarneruvoq. Aap. Kisianni ila qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, neriunnaqaaq. Suu. Akuinnarlugu. Tupaallatsitsinissaa kalaallit. Ippassarmi målinik nikingassutaasut tallimaannanngortaraluarlugillu kisianni aamma siuaasoorutigisarlugit kalaallit strafferlutik isertitseriassapput. Marco Geisler periarfissarsiorniartoq sakkortuallaamik pineqarmat takussavarput kinguneqartitsissutigineqassanersoq tamanna. Minik Dahl Høegh assiinermilu taanna iliuuseqartuusoq takanna isumaqatigiippasinngitsorujussuullutik oqaloqatigiipput, aamma sakkortuallaarsorinarami kinguneqartariaqartutut isiginarami aatsaaginnaq Marco Geislerip appakaatilernerani taamatut pineqarnera. Suu. Minik Dahl Høegh piareersarpoq straffissalluni. Straffi siulia isertinngeqqalaaginnarnikuugamiuk måli sannerutaat sakkortuumik eqqorlugu arsaq isinngeqqalaaginnarnikuugami målmandi Perianngitsoortiusavikkaluaraa. Tassa qujanartumik misiliuteqqippaa imatut ilaasa atugarisaramikku målinngitsoorpat allap taava straffi tigussagaa. Kisianni una taava isertittariaqarpaa Minik Dahl Høegh. Isertillugulumi. Minik Dahl Høegh uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Minutsit arfinillit inulaarlugit amigaataapput. Mexico ulapputeqarpallaanngillat, uffa måli 13 ajugaaniartussaallutik. Una qeqqaniittuat. Aap. Assorsuaq nikeriallaqqippoq. Qujanartumik taannatut sukkatigisut amerlanngillat. Suu. Mexicomiut arsartuini. Susoqarnerpoq. Nateq allarterneqalaarallarpoq. Allarterisussanilluunniit piareersimasoqavikkunannginnami arsartut namminneerlutik. Allarteriinnarallarput. Suu. Noah asaasoq. Qujanartumik una Noah John Davidsenip qanoq pisoqalernera naatsorsorluapallakkamiuk. Nå. Aamma minutsini marlunni anisitsinermi una kinguneqartinneqarpoq. Pissereersoq tallini siaarlugit timaatigut eqqoramiuk. Taakkua dommeriulluni aamma nalileruminaalaartarunarput, ila sanimmukanni pissippoq forsvarinut assersuisunut qanittuaraarsuulluni attorneqatallalaaruni uppittussaavoq, taakku taamatut pissinneri ulorianalaartorujussuusarput. Kisianni assortorsinnaanngilara minutsini marlunni anisitaasoq. Qanormita titarnerup killinganinngaanniit. Assa. Qujanartumik iluatsinnagu. Kongestuds. Suu. Rafael Altamirano. 1 meter 94. 1 meter 94 sinnerlugu mål qulaappai. 1 meter 94-iinnaq uagut miilaanneqarpugut. Suu. 2 meter 3. 3. Ila. Team timeout. Mumilivinnermi tamatuma naammassilluarnissaa pinerunnguatsiarlugu. Isumannaatsumik qujanartumik mumilernermi kalaallit siuarsimapput. Mexico ajornartorsiungaatsiarpoq. Tassa unammisaqattaarnerit USA-mi Iowami pipput taakkua nalunaaquttap akunneranik sisamanik kingulliupput nunatta nalunaaqutaanut sanilliutissagaanni. Taamaammat ippassaq unnussingaatsiarpugut kalaallit USA-lu unammimmata, qujanartumik tassa USA unamminermi kingullermiutsinniarneqaqattaarmat. Qujanartumik ullumikkut unnusserpallaanngilagut. Suu. Sini pisariaqartipparput. Tassa kisianni nuanneqaaq, nuanneqaaraasi assammi arsartuni malinnaarujoorluni uku ulluinnarni ila nuannarisarigatsigit. Aap. Malinnaaffigalugit aamma qularnanngilaq isiginnaartuni malinnaasorpassuaqartoq. Ilaqutaasut aammalu assammi arsarnermi soqutigisaqartut. Kusiaq Isaksen isersimaqataavoq aamma. Dommerit tallitik kivingajalerpaat. Torrak. Maanna kivippaat Malik Andersen. Teqeqquaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput, sulilu dommerit tallitik kivissimavaat. Aqqalu Sandgreen takanna piareerpoq. Iserteriartariaqarpoq. Kingusinneq arfineqarpoq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tuiatigut eqqorneqaraluarpaa taamatut dommeri qanik. Suu. 2-3 meterinnaq ungasissuseqartoq. Suu. Kisianni dommerit tallimat kivissimagamikkit taava qanoq pisoqassava suli. Taamaaginnassaaq. Immaqa tunniussineq ataaseq. Aallaqqaataanertippaat. Aap. Qujanartumik. Taava eqqissillutik minutsini marlunni ataatsimik anisitaasortaqarneranni periarfissarsiorneq aallaqqaataaniit sanarferujoorsinnaavaat. Suu. Paul Bornhus. Strafferlutik isertitseriassat. Aamma minutsini marlunni anisitsinermut taanna kinguneqarpoq. Ilaatigut ukua aappaluttumik kinguneqartinneqariasaarsinnaasarput, una arriillisinnerani takoqqikkaangamikku, soorlu VM-ertoqartillugu assersuutigalugu ilamorlerialertut ulorianarnerpaat ilaanniippoq taanna taliatigut tigutinneq. Aqqalu Sandgreen takanna piareerpoq. Ja. Aammalumi una straffi isertillugu. Aqqalu Sandgreenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Muminnerup qanillilluinnarnerani målitnik kiassutaasoq arfineq-pingasut finaali tikka kalaallit naamalluartorujussuugaat. Suu. Qujanartumik taanna unamminermi siullermi marlunngormat pisumi målinik 20-nik ajugaaneq tunngavissiilluarami ulluni. Aap. Ukununnga ingerlaqqinniuffiusussanut. Tassa naatsorsuutigereerikkatsitut USA unamminitit tamarmik ajugaavaat maannakkumut. Taamaattumik finalimut angunniarsarineq pingaaruteqarami. Taanna eqqaareerikkatsitut. Suu. Canadamut unamminerat ullumikkut inissisimalluartitsivoq. Kukkuluttormata kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Aammalumi isertitsillutik. Tamatumuuna Noah John Davidsen isertitsisoralugu. Minutsit marluinnanngorput muminnissamut. Noah John Davidsenip isertitaa saappaat. Ajugaangaatsiarniaqqileqinersunuku. Suu. Aqagulu qasuersaartussaallutik. Siuarsimangaatsialerunik taava aamma arsartunik isersimavallaanngitsunik isersimatitsillattaaneq taanna pisinnaavoq. Isertitsigaluarnerat sioqqullugu dommerit siggareerput. Taamaattumik aallaqqaataaniit tunioraannertik aallartittariaqarlugu. Ja. Isumaqarlunga tigugaluarpara. Aap. Mexicomiut titarnerup killinganiittuat angigami ajuna Kusiaq. Sineraaniit ajanneqarpasikkaluarpoq. Arsaq tigulluannginnamiuk aamma aallaqqaataaniit. Malingaasut ajunngivissumik tunniussigaluarpoq. Tassa pisariaqarami aamma siammasissumik saassussisinnaanissaa kalaallit. Taamaattumik ullumi arsarluarnera qujanartorujussuuvoq. Assersuisut arsaq attoqqillassimavaat. Tassuuna titarnerup killinganiittuat Mexicomiut 1 meter 94-iusoq. 110 kilomik oqimaassuseqarpoq. Muminnissamut sekunderpassuujunnaarput. Måleriarniarit. Ja, ai, unali isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq kisiannili muminnermi kalaallit inissisimalluaqaat. 17-eraarput Mexicomiut quleraartut. Dommerip siggariitsiarnerani pisimannguatsiarpoq akanna nakkutilliisullu oqaloqatigiipput. Aamma ussersornerat najoqqutarissagaanni isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiikkallalaassapput. Tassa kalaallit finalimut anngukkaluttuarput, una unammineq taamatut ingerlaannassappat målinik arfineq-marlunnik qaangersinnarlugit, taassuma qaavatigut målinik 13-inik kalaallinut ajugaariarnissaq. Suu. Ajornaviusappoq. Takussavarput mumereernermi minutsit qulit inulaannguarlugit qaangiuppata aallarteqqilerpata malinnaanerput nangissavarput.